Changsate rimchaksoenga ia angni gitalgipa video-na. Nigimina dingtangmancha da·alni bako anga angni ia somoini bako agana sipaanide ia MP election-ni bidingo ong·enga. Mane MP election-o an·ching darangni namnikakon on·na gita man·a. Indiba an·tangde darangkon basenion gisikon sikani dongjaha. Mo namnikjaha. Skango anga madam Agathana on·chenga. Skanggipa uan angni vote ka·chenga. Aro madam Agatha Sangmaan MP-o chakatemingna ua re·angna gita man·aha. Member of Parliament-o seat-ona mo. Indiba ia changoba anga biko anga ia changode anga namen jegalaha aro namnikjaha. Aro namen gisiko suk ong·jaha. Indiba suk ong·jahani gimin da·alni bako anga Pa Salengkoba niataha. Pa Salengchingkoba niateming anga Pa Salengni agangipa kattarangkoba namen badiabade nama aro badiabarangkode chanchiatenion Pa Salengkobade suk ong·jaha. Dagimina che TMC-ni candidate Pa Zenith Sangmakoba namen niataha. Bini agangipa kattarangde badiabarangde pang jatna ka·sana kraja. Maina da·orode media-ni somaisa ong·ani gimin. Je dake agangenchimoba an·ching knae nibo brigiminrangde aro dake mature ong·giminrangde ma·sie te·laia. Je dakeba donmitape aganbo aro je dakeba aganbo ma·sie te·laia. Post nasan ine mite mite, post nasan ba seat nasan ine mingna an·ching ma·siaia. Indide sako jaksiotenga, mande indakpile a·gilsak public-rangara sakon dakpile jaksiotenga. Member-rangoni dake candidate-rangoni ja·rikgiparangona, ja·rikgiparangoni candidate-rangona kakket ong·jaenga, mikbu mikning rikenga, kra gita dake chakjaenga, Kristoni bewalo chakjaenga, Kristoni bewalon aganjaenga, Kristoni bewalon an·ching dakjaenga. Indide BJP-ni sasonko namnikjaenga ine aganenga. BJP-ni sasonko namnikjaenga ine agangenchimode an·ching Kristoni bewalo an·chingni candidate-rangna chakna nanga. Aro Kristoni bewalo an·ching candidate-rangko an·ching support ka·na nanga. Indide Kristoni bewalon ong·jaenga. Kristoni bewalode an·ching sastrode dilgiparangko mande ra·bo, rajarangna bambo inesa agana. Rajarangkon mande ra·na changjaenga ong·ode, A·chik jatrangara indide saoko man·na krama kraja? Rajarangko mande ra·gijagiparangko mai daka? Sasti on·a mo, sasti on·a. Rajarangko mande ra·na changgijagipa jatrangko sasti on·nan kraaba. Sakoba madam Agathako central china Member of Parliament-o watatani gimin sasti man·gen ong·ja. Pa Saleng Sangmako Member of Parliament-ona watatani gimin sasti man·gen ong·ja. Pa Zenith Sangmako Member of Parliament-o watatani gimin sasti man·gen ong·ja. Pa Lawenko watatani gimin sasti man·gen ong·ja. Indiba nibo an·ching pilakan politics kal·a dakenga. Dilgiparangko mande ra·na changjaenga, dilgiparangko kal·aksiteke roenga, dilgiparangko a·chak gita menggo gita dakpile, aiao, dakpil kattarangchiba baskode chanchian man·angpiljamo, dakpilrang bitaman kal·ake roenga. Aiao, indake ong·genchim ong·ode, sani dosko cha·gen, an·tangtangni kamni kri an·tangtangni kamkon man·gen. Maina an·chingara Kristianrang ong·a, rajarangna bambo ine aganenga. Ko agangenchim ong·ode, rajarangna bamna changjagenchim ong·ode, rajarangko mande ra·na changjagenchim ong·ode, an·chingara Kristoni bewalo ia leadership sakbrioni da·o an·ching member-oniko sakbriko namprete Kristona kra kra bewalo an·ching seoke watatgenchim ong·ode, an·ching haida Isol an·chingna maiaba namgnirangko on·genchim. Indiba watatenggiparangan Kristoni bewalo watatjaenga. Sakoba su·daka gita, sakoba chiknaka gita, sakoba chonnikenga, indekenga, gingetapa gita, stutapa gitasan an·ching leadership-rangko aganenga. Gimikan an·chingni dilgiparang ong·a. Member sakbrionin, candidate sakbrionin an·chingni dilgipa ong·a, an·chingni gimikan dilgiparang ong·a. Ua gimikkon an·chingde mande ra·na nanga, an·chingde. An·chingde saksaksan mande ra·enamo, saksaksan mande ra·e aganeni ong·ja an·chingde. Ia gimikkonikon an·chingde mande ra·na nanga. Garo Hills gimikni aro A·chik a·song gimiknan ia manderangde chadengenga. Beben man·anggenchim ong·ode gimikan an·chingni Garo Hills-ni A·chik a·songni leadership ong·gen bisongan, MP ong·gen bisongan. An·chingde mande ra·na nanga gimikkon. Kra bewalo chakna gita man·a hoi chakbo. Indiba aiao onek sonek ong·angpila manderangni agana bewalangan. Uni gimin angade kal·aksitapako man·batsranggipa madama a·gitasangma ong·enga. Manderangni chonnikako man·gipa madama a·gitasangma ong·enga. Beben ina krabebea, bilsi 10 man·gipa MP-ko inade krabebea. Agre pil·jok manderangni kal·aba mo. Saknan man·angpiljaha. Aro uni gimin ia chango ia MP-ara baidana kingking sana mancha ong·gen ukode aganna gita man·ja. Anga an·tangni vote on·anikoba last-o aganatgen. Indake mingna da·alni bako aganatna sitaikuenga. An·chingni dal·batgipa gadango donggipa jean an·tangde angni namnikbatsranggipa leadership-rangoni, political leader-rangoni sakgni namnikgipa leadership donga. Je namoba namjaoba angni bisongni ka·saa. Uni gimin Pa Conrad Sangma, Pa Doctor Mukul Sangma, iamangko A·chik a·songni manderangara mande ra·na changaba changja. Indakplerangko nane, intekani soltekani, ia A·chikrangni gisepo ia sakgni mande mangmang dongjagenchim ong·ode, an·chingko Khasirang kal·ake rojawachima? Kal·ake rogenchim. Ia manderangni a·selsisa an·ching A·chikrangko kal·ake rona pa·jaenga, pa·sokjaenga. Uni gimin an·chingde indake dal·dalgipa manderangko kal·ake ronabe ka·sarangni ripengrang. Inteke solteke ronabe, Sastro an·chingna agana, an·chingde Kristianrangsa, Isolko olakkigiparangsa. Hinduko olakkina sikjana. Kristian toromko mitchia Hindu jatrang, maiba ia Hindu jatrangba BJP-rangni an·ching ma·sia. Indide an·ching Kristian toromo ra·emina, Kristian toromko ra·emina, indide leadership-rangko an·ching situdatbe chonnike agane rona kraani ong·chongmotja. Uni gimin angade aganna sika. Da·alni bako je candidate sakbrioniko nakpile an·ching neglect ka·na nangja. Gimikkon an·ching mande ra·na nanga. Bilongen bisongnaba ka·sana nanga an·chingde. Maina bisongde an·chingni jatni gimin chadengenggiparang ong·a. On·kangengani gimin an·ching bisongna mande ra·na nanga pilakkon. Uni gimin ia an·chingni dal·dalgipa sakgni leadership-koba an·ching dakpile miknengna nangja, mikpilna nangja. Uni gimin angni ka·sara ripengrang sakantikon mol·molna sika. Leadership-ko mande ra·na changjagenchim ong·ode, nang·ni janggi tanganio na·de sakosa mande ra·gen, Sastro agan man·aha. Rajarangna bambo ine agana, rajarangni bamani dongjagenchim ong·ode, rajarangkon mande ra·na changjagenchim ong·ode, didi na·ara sako jaksiotenga? An·tangkon na·ara dilna changjaenga, an·tangko dilna changgijagipa mandera sako jaksiotatenga? Uni gimin an·tangko dilna changgijagipa mande rajarangna bamjawa. An·tangko dilna changgijagipa mande dilgiparangko uijawa. An·tangko dilna changgijagipa mande dilgiparangna nama kattako ku·rang ong·jawa. Maina dilgiparangko mande ra·na changja. An·tangko dilna changjaengani gimin. Uni gimin aganenga, je mandean an·tangtangko dilna changja, rajarangkoba ong·si ong·danggipa kattachi agangen. Ua manderangan asol miteko olakkigiparang gita ong·a, jeko agangenchim ong·ode. Tuchikope olakkijanasan olakkija, katta ku·rangchin olakkigiparang gitan ong·a. Indide da·alni bakon Hindu toromko ra·ja ine maichi na·jegen. Rajarangko bamgijagipa, rajarangko mande ra·gijagipa ine Hindu torom gita maiba miteko olakkigipa gita ong·a. Ma·siakon mo Kristianni gitade ong·chongmotja. Maina rajarangko bamgijagipako, rabajarangna mande ra·gijagipako Kristian torom gitade ong·chongmotja. Maina rajarangna bamanian Isolkoba mande ra·ani gita ong·a ine agana. Indiba tuchikope olakkianiko aganjaenga. Indiba mande ra·a, bama ingipade namen dal·a. Uni gimin ade, kal·aksitape roako man·batsranggipa, anga NOTA-osa on·na chanchiachim, anga NOTA-osa su·depna chanchiachim ia chang election-ode, namnikbebejahakmo ia chang election-ode, indiba NOTA-o su·depani palo kal·aksitape roako man·gipa madam Agathanan su·depbatsrangaigenok. Mainan dakpile biko kal·aksitape roako nikaha. Aiao man·pilaha. An·tangni gisiko namen jok man·aha. Saksa A·chikni dilgipa sachim, namoba namjaoba. Dakpile kal·aksitape roaha. Uni gimin ka·sachakangpilaha mandenan. Dakpile kal·aksitape rogipa man·gipa madam Agathanan vote on·genok. Na·simang aganatenga, na·simang sakantian chame chanchinibo mandeko kal·aksitape roani orto dongja, salsaode raja ong·pilgenchimode, minister ong·pilgenchimode, an·ching jakkalna nangpilgen, ko chanchibo ka·sara ripengrang. Uni gimin angade na·simangna aganna sika, jerangan chakenga, chakenga, pilaknan chakbo, indiba an·tangde angni galbagimin, aro angni namnikgijagimin, angni segargimin, aro na·song agana, madam Agathana vote on·atgenchimode Judas gita Jisuko pale cha·gipa gita ong·aha ine bang·bata aganenga. Na·simangba Judas gita daken, aro Judas gita daken, na·simangba ong·a. Mane rajarangkon bamjaenga, rajarangkon mande ra·jaenga, rajarangni kosakon ong·gija nanggija kattarangko aganenga. Indide na·aba Judas-ni apsan. Mo, Judas-ni apsan, jeko agangenchimode. Ong·janbo iako. Rajako mande ra·gijagipako, rajako bamgijagipako, maikai agan Judas-ni apsan ua manderangba. Indigimin na·simang aganbo, Judas gita mangba angade dakaignok, rajarangna bambao inanigimin angade da·alni bako darangko mitchija, darangko mindakpile miknengjachim, indiba da·alni bako ka·sitapa, chonniksitapa man·gipa, skang MP ong·anggimin gitcham MP-nan vote on·atainok angade. Mainigimin, manderangni chonnika ka·sitapako nikahanigimin, longin ka·sachaka. Gimin, ia ka·sachakani angni gisiko napbaha. Maina mitchigimin mande, daba galgimin mandeko anga unsalo da·alni bako kolame, da·alni bako watchitabatgen.